Salah Tuan kalau tunjuakan. Kok sasek niat kami pantun, kami urang kurang pandai. Ibarat urang balayia juo kami. Lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami pundo, kok karam kami tantang itu. Kok taranang tolong disilangi, kok anyuik tolong dipintasi, baitu kandak kami samalam kini. Barih nan di ateh kok tagalawan, nan di bawah kok takatian, manabang kok indak dari pangka, mangisiak kok indak sampai ka ujuang, bari maaf kami dek mamak. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sarato, ka ganti perkenalan diri kami, saluang dari Luak nan Tigo, Luak Agam, Luak nan Tuo, Luak Limo Puluah. Ka ganti siriah nan sakapua, ganti pinang nan sarato, ka ganti perkenalan diri kami, simak di mamak, jaleh-jaleh nak bakatokan surang-surang. Nan ka basaluang, Uda Kamarudin. Ketek banamo Gadang Bagala. Ketek banamo Kamarudin, lah Gadang Bagala Sutarajo Mudo. Asa di Sungai Tarab Batu Sangka. Baitu juo nan ka badandang malam kini, kampuang aslinyo Kayu Tanam. Tapi pai marantau ka Payakumbuah. Lah barulang nak diak? Atu jawab tu tanyo. Alah ampek dah. Dek mamak cubolah danga, kok awi baoklah minum. Kok anak barampik dah baa bana diak, kaliang bibia induaknyo minta ampun. Karmila dari Kayu Tanam. Baitu juo kok asli, tu bumi urang Payakumbuah. Nadia Tata dalam Facebook, dia gadik di kami di Pagoloan. Alah 3 bulan, lah 3 tahun dia tajambu. Lah rami. Lah rami urang Lubuak Bangku, andak manjalang ka Luak Sambilan. Lah manangih banta jo kalambu dah, mananti idan 3 bulan. Nadia Tata dari Gadik Payakumbuah. Tukang organ kito dari Gadik juo, Payakumbuah. Bang Ramon, Ramon DJ kami tuju. Kapak buruak tagadai maha ka pangkalan, antah ka baliau ka datang kursi. Ambo sandiri iyo di Sungai Tarab juo Batu Sangka, kapak buruak tagadai maha ka Padang Gantiang. Rancak indak buruak tadorong, Bu, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong. Tiok babini jando juo. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpan, elok sungkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang darendangnyo, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik urang nangko, kami dari indak cadiak pandai, timbang di aniak nan basamo. Lah rami pasa Daguang-Daguang. Di muko bajalan gadang, niat ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oh, dapek Marudin Sutarajo Mudo ambiaklah saluang. Nila jo diam suak badendang, dek Bang Ramon gugualah orgen, jo Singgalang duo tigo laki. Jo bismillah urang bamulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dilaki jo Singgalang duo, dek kito jarang-jarang batamu, dek kito sarik-sarik basuo. Kok ndak tabuih namo, kok ndak tasabuik di gala, bari maaf kami dek mamak jo dunsanak. Kalau ndak salah, ko keluarga besar dari Agam lah, nagara Agam. Nah, ino urang awak dulu. Ayolah, mamak jo dunsanak, pado siang babiari, pado malam babiminyak je dah. Pado malam babiminyak, pado babiumua sajo. Ancualah, jo Singgalang dulu dah. Oh, iyo, tu. Cukup minta lagu. Mohon izin para bapak ibu, ada kendaraan yang mau keluar, mohon digeser mobil. BH 805 Q, minta tolong digeser. BN 805 Q. RP. RP, minta tolong digeser, Bu, Pak. Alah badendang bakawan-kawan. Niniak jo mamak alah mandakek, baguru awak samalam ko. Saluang tasabuik grup Saluang Luak nan Tigo. Mamasan ambo ka si pangka, agiahlah asbak agak ciek Da. Beko kok lapiak dipanggangnyo, pitih pangganti nan tak ado Da. Dek kok disayang tak, awak doso ampunan, labiahlah, Sudah tu kato kandang penyeratan nama bersama. Agiahlah. Ambiak pena jo karateh, kandak isiak jo kami. Sado dapek kami baco. Sadak pamacah talua sudah Singgalang. Sabalun diagiah kacang ka jando, ha, diagiah kandak tuan rumah ciek, antah iyo, antah tido, antah balaki, antah marando, antah dia urang pandito. Iyo, ya. Ayo, Pak. Sakali-sakali basuo jo kesenian bantuak awak. Apo, elok jatuah ka bawah, Bu. Jadi kaja, Bu. Manga, Bu, tu. Aso dak uah. Disolek, disolek, ndak di sekolah. Jadi lah. Ari Solai. Auncu lah rendang dulu, santa. Ah, jadi. Bakandak ginang bataci. Tuan rumah mintak lagu. Lah sanang bana dalam ati. Simpul uncu nan katuju. Tunggu sabanta. Sia yang mamintak tadi tu? Tuan rumah. Ah, Pak Haji, aman tu, Pak Haji. Kito dendang saketek nak, yang agak slow. Buliah kan? Agiah, wah. Uncu. Yo. Ado lo batanyo tukang organ di balakang. Aja. Uncu. Hai, Mas. Uncu di balakang. Apa kabar? Ini orang Jawa yang bermain. Orang Jawa ni. Tapi orang Jawa ni Mas Puji. Eh, Mas Budi. Di mana? Terima kasih, Mas Budi, sudah ketemu lagi kita sini, ya. Ini orang, oh. Orang Aring. Orang Aring. Ya, kita mulai. Aja, Bu. Risolai. Iyo, lagi, apo melodi? Lagu Elda tu, ha? Si Elda mah. Risolai. Nasi duo lah ka den makan. Ya. Ikuik kan waktu tu. Ya, semua ini lagu untuk bapak-bapak yang judulnya Risau Lai. Bang Darman, abang ndak talok kamari dek abang, Pak? Kecek bajanji ka basaluang, awak badendang setis, ya. Ya, ini lagu ini buat Uda kita, Uda Basmo, juga Unita. Onco naiak lah. Tu, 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 tu. Risau Lai. Tapuak tangannyo, Bu, Pak. Ah, tu untuak Ijo, udah tu ambo lah. Ambo guru lah. Nasi juo makan dimakan. Lado juo makan digiliang, garam nan jauah di Piaman. Urang baladang tapi rimbo. Tepuk tangan lah ciek dulu, ah. Nan di balakang. Bapak ketua kita, Bapak Baso, tepuk tangan dong. Asik. Jadi, jadi basaba, Pak. Kandak buliah pintak balaku. Asa basaba pambagi arato. Insya Allah, sado dapek kami lakukan. Oh, sabanta, DJ. Selamat datang, Bapak S. Bakri, anggota DPRD Agam. Selamat juo, selamat suntuak, Pak. Ambiak pena jo karateh, Pak, mintaklah lagu nan taraso. Lanjut. Eh, goyang dulu. Oh, sabalum ka dangdut dah, kito agiah kandak apak tadi, request ciek. Kah, lagunyo Kancang ka Jando. Bagurau awak samalam ko, agiahlah kandak ka nan lain. Bagurau awak sampai subuah. Lah patuik kancang ka jando, kandak gadih indak ka mungkin. Umua lah lewat 40. Lagu aja. Pak. Oh, Piaman Laweh. Saba, Bu. Diagiah Piaman Laweh dulu, baru ado Laweh Lungga. Bakandak Piaman Laweh, arek-arek Lungga agiah pulo. Dek ambo ganjia nan pacang parewan, piriang kami bacaliak sajo. Baklasik walai. Baorgen lah bagian. Terima kasih, Pak. Panjang umur, murah rezeki, Pak. Ka lagu iko nan bamintang, oi, bagirau samalam-malam. Bialah kami mandeh. Bapasan ayah bagian. Oi, kok nyampang lah badan ko tibo. Nambek bani maleh. Pitaruah nan dak minta. Lah batinggo kami lah dek dendang. Tagak manjauah mano. Lagu iko bakandak. Oi, marapek duduak kamari. Bapasan anak bakeh ayah. Mandiri nambek di duo. Mandiri di ndakuai lai. Basamo duduak niniak mamak. Jauah dakek lai basilang. Padiakia sado bakandak. Bapasan ayah bakeh anak. Sairiang dendang jo samiang. Oi, batigo kami badendang. Duduaklah kanduang dinang. Lai bana dunsanak kami. Kini jarak amang punyo sayang. Kini kuatannyo sangko sayang. Jan dibawo duduak bamanuang. Lapehkan hati nan baraku. Bao bangkirawanlah hati. Kok itu jiwa yang akan. Indak bana dapek mangarita. Iko maimbauan adat. Bialah kami badendang. Baibo-ibo bunyi sakali. Bagurau sampai pagi. Katiko mudo di rumah urang. Pailah badan indak mancari ilahi. Alhamdulillah. Suntiang patah tikam. Akan urang akam lah. Urang akam kurusuah. Suku memang kurusuah. Insya Allah, sada dapek tu baco, Pak. Kada dapek tu kita. Jalan salangkah madusuik, kato sapatah dipikia. Ai Tuhan, itu pituah di nan ati. Mari diambiak kapiro. bana. Coba Ani. Oi, bialah kami badendang, ka lagu suntiang lah dibari. Ai, oi, danga dek kanduang samalam. Apo bana dikaja pulang, naiak janjang taserak kaki. Ai, oi, disaro mande tapaji. Oi, tapaji. Ayah dialah patah ati, kamarialah kami badendang. Oi, amak, kalah guru suah diminta. Ayo. Oi, diminta ayo, oi, oi. Batambah laruik ati di dalam, iyo rumik barewang. Oi, cada makan tumbuan tibo. Tolong baliakan, oh, kawan den. Oi, jalan salangkah, mado sulik kato sapatah di pikia. Oi, Tuan lah. Itu pituah di nanti. Wali diambiak ka piloman. Walau banangguang cobaan itu, untuang nan indak disasali. Oi, Tuan lah. Disangko ramai nan manipu. Tuhan nan manguji kaimanan. Rangku baputiah barang dek gadang, adeknyo aminyo kini. Oi, Tuan ah. Aleknyo rami malam ini. Oi, barendang kami batibo. Adang-adang badan den tuang, naiak janjang taserak kaki. Oi, Tuan ah. Naiak janjang taserak kaki. Pisau tapaji. Kalagu suntiang bakandalan dalam agama marintah. Oh, amak. nan mamintak. Lalok barayun nak kanduang, oi. Lalok lah nak, oh, indak makan, ayah pandang jo aia mato, oh, nak kanduang. Oh, ayah pandang jo aia mato. Lalok, lalok, anak ayah. Lagi ko raso lah panjang, kaba lagi sudah iko. Oi, oi. Nak jaleh kami mandena. Mandena, oh Tuhan. Oi, banyak bana pitih di pinggang, batin seso apo gunonyo? Oi, oi, batin seso apo gunonyo? Urang lawang baparang tabuai, baparang bakawan-kawan. Oi, anak, udaro di sinan sangaik dingin. Sangaik dingin, rang banyak, oi. Nan dek biyai dunsanak ibu, nan dek kami dunsanak kontan. Oi, labiah bakcando urang lain. Anto, anto nak kanduang den. Di sinan uda bamanduang, kalau ka Suntiang bakandak Tuan. Oi, Tuan lah. Kalau ka Suntiang bakandak Tuan. Oi, dek sari dapek basuo. Dek maningga mati nan kanduang, ayah ti barang babari Tuan. Oi, Tuan lah. Ayah ti barang babari Tuan. Dek di kaku maningga. Pajago den patagak jiwa. Oi, sadang kini badan. Oi, apolah Ampai jantuang mamak, Salamaik jalan Pak, malam buyuang. Oi, payah ko indak badosa. Oi, ka ma lai untuak ka Oi, karambek dari inyo den iyo. Duduaklah badinan, pandang. Padiah sudah Oi, kini, Oi, nan jadi isuak badan. Duduaklah mamak di nan tanang. Indak ado kan datang, tumbuak lai dari rasa alam ko. Name diduak manjai, manjai. Samo marapek malam kini bagurau tu samo malam ko. Oi, kanduang adiak malanan karisa. Oi, sabab tingari nan lain. Oi, nan dek bisa Sabuiklah lagu nan takana. Oi, harago lai basewo. Oi, nan ka mangadiakan. Oi, di nan Lagu apa, Pak? Ah, kilo 9. Kilo 9, DJ. Iyo dah. Balambok-lambok je, Pak, yo. Malakik wakatu tibo. Aman, aman je lalu ngakuak aja lu. Kuah apa ya? Martabak. Martabak Pak diagiah sendok. Urang mambuek barasa dari kubang. Sapiciang mato, indak lalok diak. Pangana abang ka diak surang, itu. Jangan agak, agak, ndak pakai dulu.